Ambiak urang, Bah. Bisa lalu kamari bantuak dapek ah. Tak ado urang rayo dak. Nyambek eh. Tak ado urang, Bos, Bos. Ya, tak ado urang. Itu. Eh, mirang. Pokok yo ambek eh. Lah melebihi kapasitas dak? Ndak buliah lai. Apa iyo nak? Eh, awak, cak lah, Pak ah, awak nak pai gin, Pak ah. Dalam lu ah. Pakai caro lamo leh. Ada. Caro ado. Terobos. Hah? Tapi tangkok lah durang lah. Cari urang lu, cari urang lu. Tak ado langang. Langang. Eh. Bodoh. Eh, rubuah sini. Eh, urang, urang, urang. Buat apa caro basiak? No, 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 capek lah, no. Canggih kan, tak masuk. Ha. Sama. Pai mandi. Pai mandi-mandi, Pak. Bayar. Bayar lu. Mandi perai, masuak bayar. Bayar, Pak. Ada tu, Bos. Angin tu taruh bau. Nah. Belum bahan. Bara tu? 10.000 ciek kapalo. Ku ciek kapalo. Eh, kau pinjam dulu. Tigo kan? Iyo. Ha, buliah 10 ha. Ha. Lah, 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 Pak. Awak mandi, mandi kok, Pak. Mandi lagi. Eh, tunggu dulu. Aleh. Ka mandi tadi nak? Iyo. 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 Aku kebun binatang. Tu binatang nak. Kolam renang ni situ ah. Hah? Kolam renang situ. Kasek ah kolam renang. Ke situ, ke situ je lalunyo. Kasek ah tadi. Pernah kau ambiak skor ah? Tu perai. Nah, inilah biaso itu. Oke deh. Bila masuak mari eh. Kolam renang. Salamaik mandi-mandi yo. Rusak taman tu ka. Tagak, tagak. Ndak di rumah, ndak di wisata, ketu yo. Hah. Yo, baik, eh. Banyak. PRT 15. Guys, Bun. Baa dia? Dapek utang ka Dayah Tujuah tu dah. Batua. Utang awak lah banyak. Eh, beko den baranti nyo manggaleh di siko kan. Ndak tahu den preman di siko kan. Cubo lai. Dah, pakai kuluah. Lima pek, eh? Eh. Preman, baiklah. Sokong ai pitih tu. Bali aia sado. Hei. Mado. Anding, man. Eh, anding. Manga mandi? Iyo lah. Ndak buliah mandi, deh. Bak bakariang aia ko ah. Babarasiah ko ah. Nak mandi dah. Taun bisuak mandi lai. Taun kini ndak buliah barayo dah. Di rumah se mandi lai. Lai, lai. Kalua, kalua, kalua. Kalua, kalua lai. Ampun. Ha, ha. Kalua lai. Dah, kalua, barasiah kubang ko ah. Dia mandi dah, Pak. Ni kariang-kariang nak kadang tu, cari aia kubang dulu. Cari aia kolam nak tu dah. Pak, lai tahu kau di Pak dah dulu. Dapat dia. Mandi ya. Pembalasan tadi nak. Ma mandi deh, Pak. Jadi ndak buka kolam kini, Pak? Ndak buka deh. Waduh. Untuak kini rayo di rumah se mandi. Siko kini sadang dibarasiahan. Dek urang ndak buliah kalua. Ah, taun bisuak buka lai. Nak mandi, tarimo dah kain sapu ah. Kita mandi sabanta dah, Ica. Yang di luar ni siapa, Pak? Mak. Ni urang minta apo deh, bali nasi kami tadi. Ado urang minta apo muko tu? Yo. Tak ado minta-minta urang muko tu deh. Tak ado urang pai mandi siko deh. Sapuluah ka palo je, Pak. Sapuluah? Sapuluah ni, buek duo je, palo je. Tak tahu lah tu, sia urang eh. Ah, pulang leh, pulang, pulang leh. Banda ambiak je lah, banda. Yang mana bayar rayo, Pak? Rayo abih. Sudah dikecek, ndak ado rayo deh. Awak nak rayo, rayo, rayo eh. Oke leh. Pulang leh, pulang. Rayo. Rayo, aduh. Dak ado mambayia siko dah cek urang tu. Eh. Oke, Bang. Inilah kita Honda. Hilang, hilang, lek. Ini yang belakang ya, dah. Jadi kisahnya begini. Akhirnya. Ya, salju hari dia, Mak, rumah. Jangan lah. Patek dialua, dialua. Guys. Rabun. Dah dapek botang aia kalau kau tek mati tu. Dak ado mambayia siko dah cek urang tu. Eh. Terus. Dah, dak kanai sapu dah, dah, dah. Kanai. Ibarat pepatah. Apa pepatah lah? Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Begitu juga sesama kita harus saling mengenal. Oke, brother and sister. Oh, perkenalkan, saya Deski Mocas. Kenapa saya pakai Deski Mocas? Deski itu nama saya. Kalau Mocas itu motor ceper Arosuka Club. Nah, jadi yang anak-anak ceper tahu, harus tahu nih, bro. Apalagi ya?